الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring bariu kerip syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bariu kerip berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem Selase saq julu sampun pelungguh tetiang bicara berembe iaq care adeq saq ini ikhlas eleq dalem saq beribadah. Menurut pendapat para ulama, telu macem, telu tingketan, telu golongan atau telu kelompok atau telu model manusie eleq dalem saq beribadah. Baik nike eleq dalem saq sembahyang, dalem saq besedekah, dalem saq bace Al-Qur'an, napi pun bentuk ibadah nike tergolong jari telu tingketan atau telu macem. Saq pertame, golongan umum munin teparan. Kelueqan pelungguh tetiang umat Islam, ie kenen umum nike kelueqan saq ibadah nike karena ie harep ojok surge, takut ojok nerake. Solah masih niki eleq tingketan saq pertame. Sengaq maraq nike lah manik Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem Al-Qur'anul Karim, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faza." Sejatin saq aran dengan beruntung, sejatin saq aran dengan aget nike adalah dengan saq tehindari isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan siksaan api nerake, dait tetamaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok dalem surge. Niki kesuksesan saq sejati. Ndeq napaq sai saq paling lueq pangkat, sai saq paling solah balen, sai saq paling lueq kepeng. Ndeq napaq nike dengan paling aget atau paling beruntung lamun menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq paling aget, paling beruntung menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai pun juaq eleq antare pelungguh tetiang umat Islam niki saq eraq to akhirat, tejaoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan siksaan api nerake, kemudian tetamaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok dalem surge. Jari kanggolah pelungguh tetiang niki beribadah, karena pelungguh tetiang niki takut ojok nerake, kemudian harep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tetamaq ojok surge eraq to akhirat. Sengaq niki Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri saq janji pelungguh tetiang niki. Napi bile pelungguh tetiang niki tetu-tetu beriman, kemudian beramal soleh, maka ndeq naraq lain yaq jari balesan adalah surge. Busaq janji pelungguh tetiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uli segerah yaq batian janjin manusie, bu yaq teraguan janjin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementare Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq nuah girang ingkar janji. Napi saq tejanji isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti entan yaq sampeang, pasti entan yaq isiq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki tingkatan saq pertame niki. Harep ojok surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait berharep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tehindari langan siksaan api nerake. Nah, niki jari niat umat Islam saq secare umum eleq dalem saq beribadah. Dikan apabile pelungguh tiang yaq genem berindeng, yaq genem merenung, berembe pun tan yaq paran diriq nyakit, berembe pun tan yaq paran diriq susah dalem idup saq eleq dunie niki, yaq kesakitan doang, yaq kesusahan doang, eleq saat saq sakaratul maut. Ndeq naraq kenen penyusah-penyusah saq mangkin niki. Ndeq naraq kenen kenyakit saq mangkin niki. Napi bile pelungguh tiang sampun berhadapan kance penyusah, kance pesakit eleq saat saq sekarat niki. Sengaq ie toq beang pule isiq setan eleq saat saq sekarat nike. Saq dateng gode pelungguh tiang niki. Tesebut eleq dalem sopoq riwayat, eleq saat pelungguh tiang saq sakaratul maut nike, yaq nengkak idap bacot niki isiq melet tengilang. Sekire selebuq aiq saq araq eleq dunie nike yaq tebeng inem, ndeq bau telang bedak. Nah, ie lah taoq dateng setan nike begode jauq aiq. Buq setan nike dateng iniq maraq ruen amaqte, iniq maraq ruen inaqte, iniq maraq ruen gurute. Buq cekep lihai setan nike leq dalem saq begode. Andin yaq maraq ruen inaq atao amaqte. Omen ie wah idap kekulek gede waktu sekarat, yengkak masih idap bacot melet nginem. Nah, laguq demen kuah ndeq nyedu entan araq Allah Taala, sugul kelangan agame Islam, buye telang langsung bedak, kesolah kematian. Nah, ie unin pegode setan nike saq dateng maraq ruen amaq, maraq ruen inaq. Nah, lamun ndeq kuat iman eleq dade pelungguh tiang niki, lamun ndeq kereng zikir maraq entan saq niki, jari ndeq temauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq saat saq sekarat nike, maka penderitaan kecelakaan saq pelungguh tiang yaq dait. Sengaq ie penentu eleq saat saq sekarat nike. Salaq yaq turut, pasti salaq tibaq maraq nike. Nah, nikilah taoq perlu penting. Pelungguh tiang niki yaq terus-menerus perbaharui, pekuat iman pelungguh tiang saq araq eleq ate pelungguh tiang niki masing-masing. Maraq base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah." Perbaharui, pekuat iman isiq kalimat la ilaha illallah. Nah, nikilah hikmah perkumpulan pelungguh tiang eleq deriki, saq setiap malam Selasa, setiap malam Jumat. Harepan pelungguh tiang adeq saq mauq bae perian Allah Taala. Eleq saat pelungguh tiang saq sekarat nike. Sehingge berembe pun entan yaq tegode eleq saat saq sekarat nike isiq setan, tetep Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq jagaq, pelihara, lindungi pelungguh tiang langan segale bentuk godaan setan nike, siq berkat pelungguh tiang saq tetep zikir sebut kalimat la ilaha illallah. Nah, Terlebih-lebih eleq dalem kubur malik. Ande te ibaratan perjalanan dalem kubur nike, ampure aran tiang jari kuah mati, nike teman mati, nggih. Ande te ibaratan perjalanan eleq dalem kubur nike maraq misal saq tidem nadiq impi. Lose penidem impi ndeq araq. Ande te ibaratan mati nike maraq nike. Buq mare-mare tengase buq dalem kubur waq taoq. Tiriq tepakean waq bede serba putih. Ngengaq kiri kanan ndeq naraq semame, ndeq naraq anak, ndeq naraq keluarge. Buq mesaq-mesaq tegerete. Kemudian dateng malaikat Munkar Nakir. Ongkat naen doang be barang gonter paling beleq, ie beleqan ongkat naen Munkar Nakir saq dateng. Kemudian penyerminan penyerioq Munkar Nakir nike maraq kisah saq beaq nike. Mengkeleng, mengkeleng, ndeq tetaun, ndeq tinjot kemelas. Pengase doang dalem kubur dengah suare maraq gonter saq paling beleq, kemudian kesap, kisap, beaq. Buq langsung piaq teketuanan kene sai neneq man rabbuka. Pasti ndeq tetao bejawab lamun dalem keadaan nike tetinjot buq teketuan. Sanget butuh pelungguh tetiang niki rahmat Allah, periakan Allah Taala, pertolongan Allah Taala sewaktu pelungguh tetiang eleq dalem kubur nike. Nah, nikilah salah sopoq jalan, salah sopoq langan. Pelungguh tetiang yaq jemput periakan Allah Taala nike melalui istighfar, melalui zikir, melalui selawat Nabi, saq pelungguh tetiang amalan eleq deriki setiap malem Selase dait setiap malem Jumat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala ican pelungguh tetiang niki keistiqomahan. Nah, niki tingkatan saq pertame leq dalem saq beribadah sembah Allah Subhanahu wa Taala. Saq pertame niki tingkatan umum. Saq aran tingkatan umum nike ibadah nike, ie berharap ojok Allah Subhanahu wa Taala andin saq tekican syurge, dait berharap ojok Allah Subhanahu wa Taala andin saq tejaoqan langan siksaan api nerake. Nah, niki tingkatan paling bawaq nggih secare umum. Maraq misal mangkin bedoe anak jari saq masih kodeq, buq suruq lalo sekolah, biase anak buq mele sekolah pang tupaq, suruq mandiq pang tupaq, suruq tengaji pang tupaq, bahkan suruq temangan ie pang tupaq buq mele mangan. Maraq nikilah tingkatan pelungguh tetiang leq tingkatan pertame saq beribadah niki. Pang tupaq bae buq tiaq mele, maraq nike. Nah, laguq lemaq araq tingkatan kedue, araq tingkatan ketelu, nggih. Laguq niki bejuluq telentekan tingkatan pertame niki ie kanggo tingkatan pertame niki. Sengaq lain berharap Allah Subhanahu wa Taala. Nah, buq saq janji pelungguh tetiang pun adalah Allah Subhanahu wa Taala. Janji saq pelungguh tetiang tuntut pun janji Allah Subhanahu wa Taala. Laguq araq masih saq atasan isiq niki, ie tekene tingkatan khusus. Atas siq tingkatan khusus nike, ie tekene saq lebih khusus langan saq khusus nike atau khawasul khawas. Insya Allah malem Selase selanjut mpaq piaq bicare niki. Nah, niki bejuluq telentekan saq pertame niki, tengiring beriuk-riuk nunas ojok Allah Subhanahu wa Taala, adin saq tetep tekican mesang deang ate angen saq mele kumpul berzikir sebut kalimah La ilaha illallah, adin periak bae Allah Taala eleq saat saq sakaratul maut, adin lindungi, adin jagaq, adin peliharaq siq Allah Subhanahu wa Taala langan segale macem, segale bentuk godaan setan eleq saat saq sekarat. Dait adin jagaq, peliharaq, lindungi isiq Allah Subhanahu wa Taala langan rase tinjot ngagap kemelas eleq waktu saq dateng malaikat Mungkar Nakir ojok dalem kubur. Dait artin bau bae isiq tejawab selapuq peketuanan-peketuanan Mungkar Nakir saq araq leq kubur lemaq. Sengaq lemaq ton yaq santer entan tiaq sadar bahwa pelungguh tetiang niki ye sanget isiq tebodong. Uwah saq sekarat dait waktu saq leq dalem kubur. Mangkin jabaran no diriq pade pinter laloq. Laguq lemaq demen pas demen toaq sekarat, pas demen toaq dalem kubur ngatur tak sadar, astagfirullah. Anu kebodo karan leq waktu kita pilih dunia. Selapuq lalo kekubur, selapuq lalo ketompokan. Bu ternyate saq kubur, saq tompokan, ndeq tao bile bantel waktu sekarat. Ndeq tao bile bantel keleq dalem kubur. Andeq ke tao jaq baju-baju besedekah. Adeq saq tao bile bantel keleq waktu sekarat, adeq saq tao tebile bantel keleq dalem kubur. Nah, mangkin jaq memang ye pade pinter, idap laguq lemaq persadar entan bodo ke, waktu saq sekarat dait waktu saq leq dalem kubur. Laguq alhamdulillah, saq tedatengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap malam Selasa, setiap malam Jumat, leq taoq saniki, niki tande bukti bahwa pelungguh tetiang niki tekican pinter, tekican cerdas isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq perkumpulan saniki, care saniki, ye yaq tolong bantu selametan pelungguh tetiang lemaq leq waktu saq sekarat. Sengaq ye yaq datengan periak Allah Ta'ala, dait ye yaq tolong bantu yaq selametan pelungguh tetiang waktu saq leq dalem kubur maraq nike. Nah, jadi sekedar niki muzakarah leq malam saniki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.